Di likely man nga gundaway ngayon mga po Diyos nga narit nami nagtakdal na ayat mo kada kami nagyaman kami ako Diyos kada kami dito ako nga hindalan mo takno ako at may maysa nagyaman magpadayaw kita nagyaman ang mga ako Diyos itipagting kinasirit ngayon mo kanya takno mabalina kag ministro kada gitingan padagan mo wala ako Diyos saramatan na kadi kasi di ba nakabalin na nagapugin ka gaputawan kanya no di amin kita kung kita kami lang ako Diyos, itulong mo. Kaya claim ko, itipaligid na rin yung daway. I-claim ko ako Diyos, iti pa nakadupra, iti pwersa, iti Diablo, iti Espiritu Santo ng balita, kaya kami. At sikawa ko, iti may parbel na umawat, iti tayo tinatanong. Claim ko, iti pa nakabless, manipot, ikaw wingan, iti na tinatanong. In Jesus' name, kunay mo rin, amen. Magaling din. Praise God. Hallelujah. Nagyaman din ako na hindi nagtakdal na hindi Diyos pero tayo hindi naramit na hindi biyag tayo kaya naramidan na hindi biyag tayo kaya hindi aramidan na ba hindi biyag tayo so hindi pa nagtalag tayo kaya ako Diyos kaya maginanaman tayo kaya nagigyan aramidan na ba hindi biyag tayo sa ato nagiging kaya niya ako Diyos kaya tayo kaya napasnan ngayon sabat nagiging amin amin nga kasapulan tayo bibigyan. Sa nagpintas, kahit marakagsakan ni Diyos nga dati amin, nga may sa kintuanang, nga agtalag kintuanang, agyaman kintuanang, maginalaman kintuanang, panuray kintuanang, kaya iso na na, iti priority, itibiyang tayo. Kaya akon di, anyaman, nga diligra, umay, o rin may dati coronavirus, hindi aglawlaw tayo. Kaya agtalag tayo lang tayo ni Diyos. Uray pa yun, makaptan na yun, at talag tayo lang tayo Diyos. Uray pa yun, hindi pa kawi, mas nalibiyag tayo. Hindi anyaman nga didigra, at talag tayo lang tayo Diyos. So, natin pagindadalan tayo kata, no kasano tayo, nga tumid ka, itinananay, nga panagtalag ni Diyos. Hindi ko dali ni trahedya, nagidisanong may pagano sitwasyon, kaya na gano'n, nagidikari ni Diyos. At itikami ni Diyos, nga dalan ko mabalin tayo mapag-isya. Kaya tinpanang naman na tayo, nga awan ko, itididigra ka mabalin ko, dahil ka tayo. Ito natin tayo, brother nyo, ijilibro iti Proverbs chapter 3, verse 5 and 6. Kung ano dito ay, trust in the Lord with all thy heart and lean not unto your own understanding. Sa palit ka iti Diyos, iti amin apuso. Sana ako na nga agtalag ka iti Diyos, iti 99%, Ludigat at talag kay ti Diyos, i 100%. So iti amin nga basag ibigyan mo. Saan lang nga kanagiti dadakal nga bana, ludigat uray pa'y kanagiti mabasit nga bana. So kaya ti Diyos, nga iti amin nga basag ibigyan mo, ket italag mo ken pana. Saan mo may palubos nga uray iti may salaan nga segundo, nga saan ka nga nakapumit kini ako Diyos. Basta itong nga iti amin, nga pasat itibiyag mo, iti amin na ramida, iti amin nga plano, iti amin nga sayang mo itibiyag, kadag iti amin nga kayat mo, mapasamak tingkap, mapasamak iti pamilyang, kadag iti amin nga rapak mo itibiyag, kayat iti Diyos, na ikumit mo kinwan, italag mo kinwan, iti amin nga panunod mo, kayat iti Diyos, at talinagan iti panunod mo kinwan, 100%. Kaya iso na ito iti at daan tayo kata, nga nananay nga sukimatan tayo, anagan tayo, adalan tayo, istadyan tayo, nagiti sasaw iti Diyos, nga iso iti mangutad ka na tayo, iti nananay nga pananginanama, kadag iti kariti Diyos, nananay nga pananginanama, iti sao iti Diyos, iti parabong iti Diyos, idara ni Kristo, dyan alparsa nga naramit ka kada tayo. At danitan, nagiti amin nga kasapulan tayo mga may bahay niya, isod ka po na itog tayo iti panagtanag tayo kinwana. Itog tayo iti pananginanama tayo kinwana. Iti amin nga basat iti biyag tayo. Kaya't gaputa manginanama tayo kinwana, mapatawag ka na tayo, iti naananay nga panagtalag. Sinalpasan nga naramit na kada tayo, panagtalag, iti parabong na kada tayo. Kaya't dito'y nga maadaan tayo, iti naananay nga pambati kinwana. So ituloy tayo, iti panag-study ka na iti sa Diyos. Haan nga, every Sunday lang, kung saan nga iti dahil lang ang kagdama, hindi ka iti unos, iti panagdama. Kaputan iti panagadal iti sa Diyos,
lifetime process. Ingana nga mauyo si iyan mo, ket nakakonek ka kini Apo Dios. Saan mo ngay palubos nga mapugsak iti uray paminsan layo nga daras, gaputa ti kapuso, ket adda nga nakasagana nga mangrabsot kin ka anytime na iyadayon iti panunot mo iti Apo. So iti panunot tayo, ket istili ko nga anayon nga agtalinaan iti Apo. So manugmangon ka kag sapa, ket padayaw mo iti Apo, bigbigan iti Apo. Kitaran na iti amin nga nag-iimbag nga adakin ka, ket kunang Apo Dios agyaman na iti amin nga adakin niya. Agyaman na painikan na iti biyag, agyaman na painikan na iti mata, inikan na tinapayan, iti agong iti ngiwat, iti ima, iti sak. So nagipang amin nga nag-iimbag na banag nga intad iti Diyos kinda, ket ditoy nga may panagnag mo nga si tatalag ka kini Apo Dios, babakan iti panagpanuray mo kinwana, panangbigbig mo kinwana, saan lang nga kadagiti danakal na banag, nundi ka uray pa kadagiti mabasit nga banag, so lumaban ka ag market, ng Apo Dios, italag ko king ka, iti arangin tata. Lumabang kanya trabaho ko ng Apo Dios, italag ko king ka, iti trabaho tata. Italag ko king ka, iti amin. Kat bayad nga italag ko iti Apo, buy-buyugang iti panagyaman, iti amin nga dakin ka. Kat kunang Apo Dios, agyaman ang itinaytingang daw, agyaman ang pinigkan ng trabaho, agyaman ang pinigkan ng pamilya, agyaman ang kadagiti nag-iimbaw ng banag nga dakan niya. So dito'y magtan nga mapabilag itinananay na panagtalag mo kini Apo Dios. So saan tayo magkitaan no anyang itidatas nga ipapain iti mapunang nga problema iti ang lawlaw tayo no di ka kitaan tayo no kasano iti kinaimbang ni Apo Dios. So di panagtalag mo iti Dios, di kinapudnom iti Dios, di kinapudnom, di kabaulan iti Dios, di kinapudnom, di panakabalin iti Dios na adda iti nakimbag na ima iti Dios nga mangidaldalan tingka, mangisuro iti aming aramidan, mangiturong kadagiti agdali, kat tuwin kumit mo tibiyag mo iti Dios, tuwin talag mo iti biyag mo iti Dios, saan kanto nga madihado, uray pa iti ginag ni patay, mapanagnagan na ka, nga sinatalag ka kini Apo Dios, kapot at unos tibiyag mo, kat intalag mo kinkwana, manginanama kinkwana, nakadependar ka kinkwana, nga kunang Apo Dios awan kanya, no di kat amin kinka. So si ka Apo Dios, iti may parpang, paumawat iti dayaw kinkinatang. So dapat ta dito Apo Dios, agdengdengag iti saom, tapno ako, iday-dayaw ka, manginanama kinka, tapno mapatibker pa, iti nananay na managtalag ko kinka. Katno manamang pa iti ako na yung amen. Amen. Trust in the Lord with all thy heart and lean not unto your own understanding. So agtalag ka iti Diyos iti amin nga puso. Kat di ka agtalag iti bukod mo nga panakaako. Di ka agtalag iti bukod mo nga panakaawat. No di ka agtalag ka larang kini Apo Diyos. So agtalag ka kini Apo Diyos. Sana nga agtalag iti bagit. Sana nga agtalag iti bukod mo nga panakaamungkin panakaawat. Sana nga agtalag iti panuan niya iti kabaulang iti mabalinak na aramidan. Sana nga agtalag iti natakwan mo nga panunutan. Sana nga agtalag mo niya iti rason na iti walugo. Lundi ka agtalag ang larang iti Diyos. Ang panurayak larang iti Diyos. Ang kalinaudang larang kini Apo Diyos. So agtalag ka iti Diyos. Ngamin, iti katayong dengan iti rida. Kaya iti katangaran iti problema. Kat mabalin nga umaykin ka, iti taktika iti Diablo. Mabalin nga umaykin ka, iti modus operandi iti kapuso. Nga sumagsak ita panunod mo, nga iso iti gapong, nga agdanag, aggadwa, kaya nagdudeng ka, iti panagtalag, kini Apo Diyos. Iti kapuso, kayat nga alaan, iti talna nga intad iti Diyos kinka. Isot ka po na ako na iti Diyos nga saan ka nga agtalag iti bukod mo nga panakaamo. Tati bukod mo nga panakaamo, mabalin na ato dagiti question matagta. Ato iti saan na may parabang na mapasama kinka tagta. Ngayon saan mo nga mo, nga isugay ang aming dagita, ket wagas iti Diyos, tapno makapan ka dya sumarunungan level, unotokad iti masakbayan iti biyag mo. So amin nga mapaspasamak iti biyag mo, kaputain talag mo iti biyag mo kini Apo Diyos, dagita ket pasat ti plano iti Diyos ti biyag mo. No haan nga maiparban ket kunang Apo Diyos, intalag ko kin ka iti biyag ko, ket manginanama kin ka, ket mamatya nga pasat iti plano iti biyag ko, iti amin nga mapaspasamak kanya. Ngayon hangko ang punang agyaman kayo, no adda kayo iti katangaan iti riribo.
Saan ko nga punang agyaman kayo no si sasakit kayo? Saan ko nga punang agyaman kayo no may kaya kayo di pa nakadisgrasya? No di ka iti amin nga sitwasyon ni tignan mo, gapo ta agpalat ka kini ako Diyos, biro ka mo kasano ko na agyaman kini ako Diyos iti amin nga sitwasyon. Kat no may tingkat isakit ka punang ako Diyos agyaman na talalpas na hunday nagasan. Kat no saan na pala ngay nagasan agyaman na ti ka rin nakagasan na. So agyaman ang ako Diyos ay karin, nga di sumarunong aldaw kat natin pintas, nga pinapanaos. Agyaman ang ako Diyos ay karin nga saan nga talinahod kanyak di kinakunapay. Agyaman ang saan nga talinahod kanyak na ito'y nga. So uray pa iti kinakiramo, uray pa iti kinalamo-lamo, uray pa iti kinaawan, iti awan, uray pa iti katagaan, iti problema, at talagang latakin ka ako, kat awan to iti mabalin nga mangisina kanyak, iti ayat iti Diyos. So nagita iti mangipanpanagnan nga si tatalag ka nga kanayan kini ako Diyos nga saan ka nga agtalag iti bukod ko nga panakamo kaya panakawat so na and lean not unto your own understanding saan ka nga agtalag iti bukod mo nga panakawat no di ka agtalag kalaan kini ako Diyos. Hallelujah. So agtalag ang laon kini ako Diyos sana nga agtalag iti bag so anya ti aramid takno ba talaga iti bagay nga sila talaga kinako Diyos. Anya ti aramid takno makumbinsar ko iti bagay wenno mayapan ko iti bagay iti level wenno tukat nga puna ako Diyos ang talaga kinako. Sunod mo na mga talaga iti Diyos. Sunod mo na mga ako Diyos ang talaga kinako. At dapat dito umanay nga ebidensya. At dapat dito umanay ang mahilasinan maipangangon o maipakita nga sikat at sitakalan iti Diyos. Takno nung makita ken maamuan nga sikat at sitakalan iti Diyos ikabusor ken pumanaw kapot ang makita na nga sitakalan ka iti Diyos. Dahil ito'y kakabsa iti armas tayo. Nung sitakalan ka ken ako Diyos nakita ikabusor ken pumanaw. Saan na ka nga kaya nga sinugan? Kapot at ipanagpalag mo kini ako Diyos. Kat isulay ta iti arat, iti aglawlaw mo. Ti Diyos ti makin kontrol kinka. Kat amin nga mapasama kinka. Kapot tayong palag mo 100% iti biyag mo kini ako Diyos. At dati alat ti aglawlaw mo. Kat numan bilang makasas. Makasiduglat at ikapusol kat masagit na ka. Amo nga ti Diyos ti kin kontrol iti biyag mo. Pas kini Diyos. Napan ni Satanas, kinita na no sino nagiti mabalin na nga ibandek nga rigis-rigis. Yamahan na na kaya nga sinagib ni Job. Pataasan na masagidan ni Job, yamahan na nga makaya masagidan ni Job. Kapot at ni Job, kat impalag na itibiyag na kini Apo Diyos. Hindi nagsabat, nagkita na Apo Diyos kini Satanas. At istorya dito, ano kasanungan nagkita ni Diyos kini Satanas, nag-istorya na nagsango na ni Job chapter 1 ni chapter 2. Kinunay ni Diyos, pakiyahan mo ayaw nga nagkita ikanak mo ni Job. Nga nasimpat, agtalag kanya. Talag na iti amin nga biyag na kanya. Kaya kuna ni Satanas, saan ko nga kaya nga sagidan ni Job dating kabil mo nga alat iti aglaw mo. So adda iti alat iti aglaw mo, nung intalag mo iti biyag mo kini ako Diyos. At kinarit ni Satanas, ni ako Diyos kapuna na, ikatan ti ala di kagdawlaw na, tapada sa kita at di na ka nakalikudan na iparupa. So impalubos ni Diyos, sinabi ni Kapuso, nagibaon ni Satanas, kanagiti tao na mga patay, kanagiti amin na taradon na, pinatay na pa, nagiti amin na para pastor, nagiti mga iaywan, kanagiti nilibribo mga karadon na. At saan lang nga nita, ingana nga naputo na ti amin ang daging na iti pamilya na ken imay pa tingkuana iti naharang na sakit. Nga tinag-imbag na dama amin nga mapaspasama ken kuana kapag kayong balit na iti biyag na kini Apo Diyos ket pasag amin iti plano iti Diyos. Ket iti kamaudyanan na kapag kasaan ngayon magpat iti pamati kini Apo Diyos na noan niya tinapukaw ken kuana ket nagsubli, nagdubli-duble, ket nananay pa ay itirag ko kinwa. Iso nga amin nga mapaspasama ka na tayo, lakit di saan tayo magtalab, ibukod tayo nga panakamo, saan tayo magtalab, ibukod tayo nga panakaawa. Noan niya iti inarami iti Diyos, iti biyag mo, ket masapol nga apresyaran ko mo.
bigbigang kuma. Masapol nga padayawa mi ni Diyos, adag iti amin nga makita, nga nag-iimbag na banat, nga inang-aramid na itigan mo. Saan mo nga kuna, nga anyaman din, hindi nga papaspasabak kanyak, tudigan ko na, ako Diyos agyaman na, pasika iti makin control, iti biyak ko, iti katanaan, iti ligat, iti declare mo, ako Diyos agyaman na, pasika iti makin control, iti biyak ko. So sa anak nga agpanuray, iti bagik sa anak nga agtalag ti bagik, nudigat agtalag na, sa anak nga agtalag ti bubod ko mapanakaawat, kaputa ti bubod tayo mapanakaawat mo, iti bubod tayo lang mapanakaawat, iti pagtangtang tayo, agturong tayo ti panakadadalan. Kaputa dari iti banbanag kung mapaspasamak iti daytoy nga ramang tinaga nga narigat nga awatan iti bubod tayo mapanakaawat ngam no'y talag tayo ti biyag tayo ti Diyos no ti panunod tayo agpalinagad kinwana di tamat tayo nga mapatawad ka na tayo iti nanganay nga panagtalag ti ni Apo Diyos kat iti amin nga mapasamak iti biyag tayo kat mabigbig tayo isuna birugan tayo no kasano tayo nga agyaman kinwana iti amin nga sitwasyon iti biyag tayo. So, tatangag sa kahit kung kasauda kayo, may papan iti nananay nga panagtalag iti Diyos. Kahit kung kasauda kayo, may papan iti nananay nga pagilasinan, iti panagtalag iti Diyos. Kaya kung alubuyin na kayo, nga nananay nga agtalag kay Kuana, kaya nananay nga agdependa iti Diyos. So, ibagat kada kayo, at itatarigayan niyo abindisyon anagapo iti Diyos kat na iparangarangan iti biyagyo. Nagiti nag-iimbag nga banag nga kaya't mo nga mapasamak ka, mapasamak iti pamilyang kat na iparangarangan iti biyagyo. Dahil tatat pasat kinalpasan ngayon ang amin niya po Isus 2,000 years tinapalawas na iparangarangan dahil ta iti biyagyo. Dahil iti amin na ratap mo nag-iimbag iti biyagyo kat na iparangarangan iti biyagyo. Kat dahil ta nga na iparangarangan na bindisyon iti biyagyo kat napasamakan ka na kayo kapo talagtalag kayo kini Apo Diyos. Kat naman namo kayo kunayo man manan amen. Amen. Hallelujah. So kapo iti panagtalag mo iti Diyos nalpasan nga naiparangaran ka dagiti bindisyon nga nagapo kini Apo Diyos. Isunay ta iti na idumdum mga ragsak na idumdum mga bangar na sa ano ma-explain kapo taaddating ka iti ang burburayo nga ragsak na gapgapo kini Apo Diyos dahil ta iso iti kalna na addating ka kaya iso iti kayat iti kabusor na alalagin ka iso kapo na nga iti amin na pasat iti biyag kayo kat ikumit tayo kini Apo Diyos. So manrugiyak pa iti panangipakaawat iti sao ti Diyos babaan magtaan iti sao ti Diyos iti sao panagtalag iti Diyos kaya't na masakwan kat manginanama ka kenkuan. Amen. So nagtati kaya't nasakwan iti panagtalag iti Diyos manginanama ka kenkuan agpanuray ka kenkuan agpaidalan ka kenkuan agpalinalag ka kenkuan nga iti panunot mo ket adala kinwan nga isuna lang iti priority iti biyag mo. So iti panagpalit iti Diyos ket jay kinapudno jay kabakalan iti Diyos jay kinapudno jay kinaimbag iti Diyos jay kinapudno jay kinapiksa iti Diyos ken jay kinapudno jay panakatay panakaitanam ken panagungan ni Kristo nga isunay ta iti nagimbag nga dama gapot ati kayat nga sapon dayta ket binayadan nan iti utang tayo. Binayadan nan iti ransom. Kinidnap na tayo ti kabuso. Kaya sinaka na tayo ni Apo Isus. Saan nga balito, saan nga kwarta, nudigat iti mismo na darana. Iso nga, kukwa na tayo ni Kristo. Kaya dahito'y nga bagi tayo, kaputa ginatang na tayo ni Kristo, pagdayaw tayo iti Diyos. Babaten itinanay na panagtalag kayo kinwala, panagdependa kayo kinwala. So saan tayo na maayay? Anyamang ti sitwasyon ni biyag kayo. Saan ka na maayay no tilistahan ti utang mukot na katatid doon? Kapo, taginalpasan ni naramit ni Apo Isus,
Kaya insabutnan, iti amin nga masapunan tayo. Kaya punana, nga saan nga talinagin ka, anyaman nga klase iti problema, anyaman ti sitwasyon mo tata, mabalin nga saan tayo nga naipatumpal, dahil darapa mo iti biyak mo, saan na nga kayat nga sa kwen nga saanin nga may patumpal, no saan ka tayo nga naagasan, saan na nga kayat nga sa kwen nga saan ka nga maagasan. Inkarili ti Diyos, na napinpintas ipagbanagan iti masakbayan iti biyak mo, ngayon iti napalakas. So, at dati nagtimbag nga plano iti Diyos, iti tunggal may sa kadatayo. So, iti panagtalag kini Apo Diyos, kat iso iti panangited mo, iti biyag mo kinkuana, di kinapudno, iti amin nga inahamid, iti Diyos, iti biyag mo. So, maguyugan tayo, iti panagserbi tayo iti Diyos, iti amin nga panagyaman kinkuana, kat dito'y nga bumilag, iti pamati tayo, bumilag, iti panagtalag tayo, pananginanama tayo, uray pa'y, karagiti panpanag, nga saan tayo pa'y nga nakita. Nga nagitiing karagiti Diyos, nga saan tayo pa'y nga nakita. Gaminda tayo, kaya't Espiritu, akalang-alanga iti Diyos. Isod ka po na nga tartarigagayan ti Diyos, nga nagitiag serbikin ka na, kaya't nagitiag tayo, iti Espirituan mo kita hulo. Kahit nga sa buwan, itid mo, iti amin nga paset, iti biyag mo kini Apo Diyos. Iti biyag tayo, nagapo kini Apo Diyos. Iti Diyos, dinamili na ka, manipod iti tapot, iti muyot na iti agong mo, iti angas ti biyag. Kaya't nagbalik ka nga pararuwa nga si biyag. Kaya't dahito'y, kaya't regalo ni Apo Diyos kada tayo, sagot ni Apo Diyos kada tayo, at lumabigbig mo nga panawin nito, na ananay nga tumawad kin ka, di ba nagtalag, kaya't unang Apo Diyos at dibendarat kin ka, at talagat kin ka, manginanama kin ka. So nagtalag kay di Diyos. Kaya't, itan mo itibiyag mo kini Apo Diyos, nagtalag ka kin ka, kaya't maadaan ka, iti kabaulan. So saan ka nga madaan ti kabaulan, no saan ka nga talag kini Apo Diyos. So nagtalag ka kini Apo Diyos, dito'y matan nga maadaan ka iti kabaulan. Ken bumilag pa iti pamati. Nagtalag ka iti Diyos, maadaan ka iti kinapigsa ken panakabalin. Maadaan ka iti kinalaing ken kinasirit. Ket adda iti sigurado nga mainayon kin ka no agpalag ka kini Apo Diyos. Umaykin ka, itinananay nga panagdependar iti Diyos. Umaykin ka, itinananay nga kinapudno. Diyan, agbalin ka nga nananay nga napudno kini Apo Diyos. Kinananay nga bumilag pa iti pamating iti Diyos. So nung una, may isang tao, when agtalaga iti Diyos. Ngayon itong katangaan, ikiligat, kiniti katayantanan, iti problema. Saan matan mapanagnagan, iti pumiso. Saan matan mapanagnagan, iti kinaimbag, kinasayaak, kinumiso nga aramid. Kaya daw nga balasan, dagiti mga gadanes kadakpada. Kaya daw nga balasan, dagiti mga lalayat kadakpada, kinagararamid kadakpada, iti mati. Kunanda nga talagda iti Diyos. Ngayon awan mat iti makita apa nila sinan. Awan mat iti makita nga ebidensya. Awan mat iti panagbalbanaw iti biyaga. So iti panagtalag iti Diyos. Kat dyan tinapudno iti Diyos. Nga awan king ka, digat amin king kuwana. Kat dito'y mo nga magumpod iti nananay nga panagbalbanaw iti biyag mo. So no, agtalinaad ka kinkuwana, no agtalinaad ka kadagiti sasaw na, no agtalinaad ka kadagiti kahina, di tamatan na mapanagkagam tamagin na agtalag ka kini Apo Diyos. So saan mo man ay na magtalag ka kini Diyos, nagpatingga ka dyan, awalan ni pinagpun mo aramidan. Masapon mo buyugang na ita, iti panagpadayaw kini Apo Diyos. Buyugang iti panagyaman kini Apo Diyos. Dahil ta iti mangipan nagtalag ka iti Apo. Inikkan na ka ni Apo Diyos tiniwan, takmo ibagaw iti kinaimbag iti Diyos ti Apo. Saan nga umanay nga dingdinggam lang na niya iti kuntuna? Saan nga nakakalam ng iniwat mo? Inpalubos ti Diyos na nita ang iwat mo agsaon kuma. Doon niya tiyan dali na puso. Masapol na ibagam kini Apo Diyos. Ngamin, mas pay na agtalak nga di ibagbagam na mismo, ngam di ibagbagam. Siputan nyo na ito. Dagiti amin nga ibagbagam kada kayo takta.
No kunang itaytayaw tayo di Diyos. Ngayon no kunang Apo Diyos itaytayaw ka. Mas agtalag ka di ibagbagan na mismo na padayawang niya Apo Diyos. Diya mismo nga rumwar itaniwat mo. Ket mas natawtalag ka. Gapo tayo isunga talaga. Iti agad gapo di tapuson nga ang padpadayaw niya Apo Diyos. Ket isulay ka. Iti pakakalag na gam ibagin. Pakakita ang itibagin na si tatalagkan kini Apo Diyos. Ket gapo ta si tatalag ka kini Apo Diyos, saanan nga talinagin ka, iti pagayatan itilasan mo. So tata Apo Diyos, tatalag ka ka, ket saan ko nga kaya nga ikadan nagiti mati nga aramid, saan ko nga kaya nga ikadan nagiti ligalasan, no saan nga gapukin ka, ket ang panurayakin ka, ket Apo Diyos, kagyaman na, kati parabol mo, at adakan niya kon, na ibukbuk ka niya kon, nga isulti tumulong ka niya, nga mga ramid ka nagiti amin nga pagayatan mo itibiyag ko. So tatan ako, saan ko nga kaya nga aramidin nagiti na isang sangayan nga banag, no saan mo lang nagabukin ka, so manginanamak lang din ka, at tanagap lang din ka, Apo Diyos iti amin nga pasan itibiyag ko, umabantiyak, gapukin ka, awan iti kaya no saan nga gapukin ka, mabalin nga iti trabaho, tatakot, adda ka pa lang iti baba, nga talinagad ka kini Apo Diyos, iti apukin ka, iti masakbayan, ngayon sagana na nagpintas, nga isu iti pagayatan, iti Diyos inga. Lakit di agtalag ka kini Apo Diyos, ket adda iti napintas nga magbanagan, iti masakbayan, iti biyago. So addakin ka, iti nananay nga talna, no agtalag ka, nga nananay kini Apo Diyos. Ket di kinapudlong, ikadagiti sasaw ni Apo Diyos, di kinapudlong, kenkwana, di timunten, nga mapanagnagam, nga sitatalag ka kini Apo Diyos. So muna na trust in the Lord with all your heart and lean not unto your own understanding, and all your ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. So, iti amin nga pasat iti biyag mo, ket italag mo kini Apo Diyos. Iti amin nga aramidan, ket saan ka maagpaluray, saan ka agtalag, ibukod mo panakabutin, panakawat, no di ka agtalag ka lang iti Diyos. So, iti amin nga addang mo, in all your ways, iti amin nga agdan mo, iti amin nga aramidem, iti amin nga plano, ket i-acknowledge mo iti Diyos, bigbigan mo iti Diyos, at panuray ka iti Diyos, ibiyang mo ni Apo Diyos, kunang sika Apo iti first priority, iti ready nga namin, sikat ibiyang mo dito hanya shakti mo na, nudigat sikat mo na, Apo Diyos sikat isilaw nga sursurot, saan nga sika nga silaw iti sursurot kanya, nudigat sika nga silaw iti sursurot, at takno makita iti dalan ko. So nubigbigan iti Diyos di amin nga namin, nakakita ka na yung mali iti tapo nga magmagna, iti tambak nga di flashlight, iti sumarsarunod kanya, silaw at isod ka na di ligod na, kaya pagmagna iti makuna nga tambak, sigurado di matenag, iti tambak kapag pagnana. Ngayon di kami na iti silaw, iti flashlight, iti salmo na, nakita natin dala na kasta iti kaya iti Diyos. Iti Diyos iti silaw, nga iso iti umuno na. So kadagiti amin nga agdan mo, kadagiti amin nga ramidon, kadagiti amin nga plano, kadagiti amin nga sayang takmo iti biyag mo, iti panagiskwilam, kunang Apo Diyos hanap ng mga graduan, no saan nga gabutin ka. Apo Diyos ang kung magunod na iti arapahap mo, iti biyag no saan nga gabutin ka. Apo Diyos ikamuntang dinanitan iti arapahap mo, kaya Apo Diyos manginanama, na may patumpang mo ito, gabutin ka sa panuraya, kaya ka. So kastamat na amin nga, dating nga datakat, kunang Apo Diyos nga naagdakan niya, dagiti no saan nga gabutin ka. So gapukin ka Apo Diyos agdakan niya dito. Gapukin ka danak anak, gapukin ka danak ti pamilya, gapukin ka danak ti balay, gapukin ka danak ti trabaho, gapukin ka dapat ta dito. Ket gapukin ka Apo Diyos sibilyaga at agyaman ang angin ngayang angas ko ngay itid mo kanya. So dagita kakapsat iti wagas no kasano nga bigbigan iti Diyos. Ket no bigbigan iti Diyos. Ket ikam iti gundaway nga mang-apresyar kin pana. So na ito'y kakapsat. Nubigbigan ni Apo Diyos, ikang garon iti gundaway nga mga presyakin ba? Saan mo ko na Apo Diyos bigbigan ka? Yung saan mo man nga na-presyak, dagiti kinibag iti Diyos bigyan mo. Mabalin nga, kaputang mo mga presyak, puro pa nagreklamo, itadakin ka. Agreklamo ka naman yan, itsura, ikong compare mo, itibiyag mo, iti sabali.
So saan mo ay compare? Tibiyag mo di sa bali. No di ka kitang tibiyag mo, kitang itsura mo. Nagpunang ako Diyos, agyaman ang pinagpintas ng itsura ngayon mo kanya. Agyaman ang tayo gintura, tapaklaan na dinamili na katingkuyot mo tagungod yangas tibiyag at nagbalina ang tararawa sa bibiyag. So tatan mo ay compare tibiyag mo di sa bali. Kasi compare mo lang tibiyag mo iti Diyos. Ngay sikat at anak iti Diyos, sikat at ayayatan iti Diyos, dumdungon na iti Diyos. Mensabutan iti Diyos, hindi amin nakasabulang. Dito yung nga mabigpit mo yung babae mo iti panangap. Siya mo karigiti amin nga nag-iimbag nga dati ka. So tatan mangrugi ka nga mga presya ay tikinipag ni Apo Diyos. Kaya iti ka ito nga kapresyalan ni Apo Diyos iti biyag mo. Di tamatan nga iti Diyos kat maragragsakan din ka. Saan mo nga tagibasitan no anya iti dating ka. Saan mo nga tagibasitan iti laing nga dating ka. Gapu, ta iti amin nga dating ka nga nag-iimbag nga managkat nagapu kini Apo Diyos. Kat mo sarang iti basit iti Diyos padaktalan na. Ngayon, ang tandaanan tayo, iti parang bigbig tayo iti Diyos. Nagkastaman, nga salimat batan tayo, dagiti amin nga inter iti Diyos na dakada tayo. Isuleta iti mga ipanagnan nga bigbigan tayo iti Diyos. Babayan iti parang salimat tayo, iti panagyaman tayo. So saan nga italag iti Diyos kinka iti dakkel na banag, no saan ka nga mapagtalkan iti basit. Kuna niya Apo Jesus, ti mapagtalkan ti basit, mapagtalkan tumot iti dakkel. Ti saan nga mapagtalkan ti basit, saan mo nga mapagtalkan iti dakkel. So kasta, kapsat, iti sistema nga rambungan tayo, iti na iti nga panawan, no kasano, nga naan-anay nga bibigan tayo iti Diyos, babaoy iti panang salimat tayo, kadag iti amin nga dakada tayo, nga buyugan tayo, iti panang apresyal, kadag iti amin nga dakada. Ngano ka na tayo iti mga apresyal kini Apo Diyos? Amen! Glory to God! In the name of Jesus, anda iti dakkel nga baligi iti biyag mo, no iti inaldaw-aldaw at apresyalan ni Apo Diyos iti biyag mo. Di tamot din nga mangrugi, iti panagbalbalo iti biyag mo. No awan ka, iti panagbalbalo mo saan mo mamariknang at iti panagbalbalo ka, rugyang nga apresyalan ni Apo Diyos iti amin nga pasat iti biyag mo. Padayawang isuna, bigbigang isuna. So bigbigang ket padayawang iti Diyos. Nga isukit nga pudno. Agnanayon, ken manakabalin amin. Di tamatan nga umaikin ka, iti nananay nga tangna. Umaikin ka, iti nananay nga panagtalag kini Apo Diyos. Di tamatan nga mapaniknikam, nga nananay nga sitatalag ka kini Apo Diyos. Amen? Yes. Praise God. Ti Diyos ket agnanayon. Ket inkari ti Diyos, nga nagtalag ka kinpala. At talinarin ito, nga kadkadwa mi ti Diyos, iti unos ko panagbiag mo, ket buy-buyaon ito, iti inasayaat ni Apo Diyos. So, ang talagap kini Apo Diyos. Ang talagap, iti amin na pasag ibigyan ko, ang talagap kini Apo Diyos. Isulay ko, iti nagpang iti tao, no apay nga bibiyag, iti naibig na ito, iti nagang talagap kini Diyos. Ang talagap laang kinwana, ang panurayak laang kinwana. Dahil ito'y iti full duty tayo, iti dahil ito'y nga rabaw iti dapat. Dahil iti rebellion tayo, dahil iti sistema nga dapat nga surutan tayo, iti panagtalag ti Diyos ka. Talag ka kini Apo Diyos sigurado, nga manginalama ka mag kini Apo Diyos, magtalag ka ti Diyos sigurado, nga ti pamatin, kat mapatawag, mapabilag, iti panamating kini Apo Isus, iti nagpasin ni naramid ni Apo Isus, iti biyag mo, ang kalitan ti panakisalakan, at dalitan iti kinasipat, at dalitan iti amin nga kapagalan nga mga ramid ka rin iti isang yan nga banag, at dalitan iti panakasultor iti problema, at dalitan iti waya-waya, at dalitan amin iti panagtalag mo, iti panamating iti nalpasin nga naramid ni Apo Isus, bigyan mo, isungtatan, at rugi katatan, nga mga presyar kini Apo Diyos. Apresyalan ni Apo Diyos kit kunang tatanga ang daw Apo Diyos at focus na nga dumlag ka na ginisasaw. Gapot at isaw ti Diyos na gingganda yung tata, isulit iti karapon, iti kararwa tayo, kat iti kararwa tayo, kat iso ti panunod, iti pagayatan, iti katatawag, iti siya sinting, kastaman, iti konsensya, kat dahitoy nga sa ti Diyos, sumsumrag kat iti kararwa tayo, sumsumrag iti panunod tayo, kat gapot at sumsumrag iti sa ti Diyos, iti panunod tayo, mataan tayo, iti nananay, nga panagtalag iti Diyos, gapot at iti panunod tayo, kat agtalay na kini Apo Diyos. Amen? Kung na dyan po ti Isaiah chapter 26. Isaiah chapter 26 verse 3. Thou wilt keep him in perfect peace, whose mind is stayed in thee, because he trusted in thee. So una na aywanan na, itinaan-anay atal na, dahil jay nga at alat kenwan.
iti tao agtalep kinkuana, ket aywanan na iti nananay nga talna, gapu agtalep kinkuana. So aywanan na iti nananay nga talna, dayjay ati panunot na, ket agtalinaed kinkuana. Gapu ta agtalep kinkuana. So gapu ta agtalep kay ti Dios, iti nananay nga talna ti Dios ket agdakin ka. So ready ka ba sa? Di pa nagtalinaed iti panunot mo kini Apo Dios. Ket di ta magdangay di talna iti Dios ket agdakin ka. So agdakin ka iti nananay nga talna nga agapu iti Dios ket agdakin ka tinananay nga talna nga agapu iti Dios. Di ta magdan nga saan nga makaasideg iti kabusog ka. So agdakin ka iti nananay nga talna gapu ta ti panunot mo ket agtalinaed kenkuana. Okay, siputan nyo na no ti panunot mo ket agtalinaed kini Apo Dios, sigurado agdakin ka iti nananay nga talna. Ket gapu ta agdakin ka iti nananay nga talna, gapu ta agdakin ka iti wenno iti panunot mo ket nagtalinaed kini Apo Dios, sigurado nga agdataleb mo kini Apo Dios. Amen. So ready ka rarwa tayo, masapon nga i-focus tayo kadagiti sao ni Apo Dios, agtalinaed tayo kadagiti karit Apo, agtalinaed tayo kinkuana, ket dito'y magten nga ti panunot tayo agtalinaed kinkuana, ket sigurado nga maadaan tayo iti naan-anay nga talna. Amen. So may kada tayo iti naan-anay nga talna no padayawan tayo iti Apo. So agtalinaed ka kinkuana, agtalinaed ka kadagiti sao na agtalinaed ka kadagiti karina, naan-anay nga umaykin ka iti talna. So dahil iti wagas no kayat mo nga naan-anay nga mapataon iti panagtalek mo iti Dios, naan-anay nga ti panunot mo ket agtalinaed kinkuana, babaen iti panagsukimat mo kadagiti saso ti Dios. Kuna na di Revelation chapter 1 nga nagasat dagiti mangbasa kadagiti kin mangdengeg kin mangsalimatnget kadagiti sao ti Dios. Ket no salimatnutam dagiti sao ti Dios ket nagasawen iti panunot mo ket agtalinaed iti Dios, agtalinaed kinkuana, agtalinaed kadagiti saso iti Dios, agtalinaed kadagiti kari iti Dios. Dahil ta kakabsat nga no aywanam iti panunot mo, agtalinaed iti panunot mo iti Apo, saan to nga mapagundaway iti kapuso. So dahil kami panunot tayo ket kasla nga drum nga makargahan iti sao ti Dios, ket no mapuno iti sao ti Dios, mananay iti panagtalek. Ngepno dahil ta nga drum ket nakargaan iti sao ti Dios, ket laukam iti saan nga mayan natot kadagiti sao ti Dios mapuison. Dahil ta nakargaan iti nga drum, uri kasarong iti kidadalos na isu nga iti amin kuma nga pasat iti biag tayo, iti amin nga ramitin tayo, ket iti adda po iti panunod tayo, ket agtalinaed tayo lang iti Dios. Ket iti Dios nga iti panunod tayo, ket agtalinaed lang kinkuana. So anyaman ti mapasama, hantayo po nga ipalubos nga adda iti mailaw nga panagreklamo. Kadagiti anyaman nga mapaspasama hantayo mauwatan iti biag tayo. Kat saan tayo mga reklamo, numay kin kahit pa na kahit dadalas gamin kakapsat, iti pasat iti biag tayo kung kumay, at dagiti trahedya, at dagiti mangguyod kin ka nga mga ipababa nga mga italmet, at dagiti masuron kin ka, uray maramidam iti amin nga kinimbag kadapada, at dagiti masuron kin ka, ngayong amin na kita, ket pasat iti panakadisting, iti pamati iti panagtakno, naan-anay nga no, unang Apo Diyos agyaman na penikan na kahit kalmado nga rin na, dagiti nga tattawa kayat nga mangguyod kanya, kayat nga madadalulan iti nagan ko, Apo Diyos agyaman ang patagpanagakin ka, ngayon mo kanya kaya ikalmano nga rin na, tapos mapagbaligyak na ito eh, sweet tamot din, ngayon iti Diyos, kahit maragragsakan, itira kami din, mga appresyakin ko, namang padpadayaw kin ko, kahit nagiti anghel iti Diyos, ipauna, nga addakin ka, namang tep iti nananay nga kalma, kahit mapagbaligyan, ianyaman nga trahedya, maumay ka, gapu tanag-tanag ka iti Diyos, gapu at ipanunot mo, kahit nagtalinaed, kaya Apo Diyos. So nagpintas ka kasap, in-enjoyin tayo, nga iti panunod tayo, kahit agtalinaed kini Apo Diyos. Dahil kakabsat, iti wagas, nga punang nga mapanag na kakon iti bakit kasi katalaga kini Apo Diyos, kakutan nakadibindarak na ang kinwa. Saan ako nagdibindar iti kabaulak, hangkong tagtagibasitan ti kabaulak, ngam ni Apo Diyos lang, iti pagdibindarak, iti amin kaputa. Ini ka na kaya Apo, iti uray pasit, ang muko iti Diyos, nagpadaktulan na, kahit maaramidap, iti daktul na baligi, kaputa, bigat ni Apo Diyos, iti amin gandahan niya. So, nabigbigang iti Diyos, dahil tanga basit, kagdakin ka, kahit mabalin mo aramidan iti isang sangayan. Kas kini David, may salagang, nagbasit lang nga slingshot, iti dakin mo na, ngayon kaputa, binigbig na, kapuna na nga imayak nito, kapu iti Apo, kahit kaya na, nga pinarumag, iti uray nagdaktal, nga higante. Kas na kini Samson, idinto
nga addantan iti 1,000 nga soldado nga lalaki nga nangaraot kinkuana ket pinalikaw-kawan ni Samson ket kaslang awanen ngem gaputan ni Samson intalag na itibiyag na kini Apo Dios ket kinmitay tagdawlaw na ket ada nakita na nga tulang apanga iti asno ket isuti inana na ket dayta uray no nagbasit ket nabalinan na ngay narami iti isang sangayan gaputa saan na nga tinagibasit iti basit laeng nga dakin kuana ket binigbig na nga nagapu kini Apo Dios ket nabalinan na nga pinarma iti 1,000 nga nagtagi armas nga soldado. So iti kalaban tayo tatak ket saan nga lasag tindara iti kabusor nga sumrek iti panunot tayo gwardiyan iti panunot tayo tatak agtalinaed kuma iti nga panunot tayo kadagiti sa Dios agtalinaed kuma iti panunot tayo kadagiti kadagiti Dios agtalinaed kuma iti panunot tayo ken kuana at di tamang tayo na sigurado nga umay kada tayo iti naan-anay atal na sa agawin kakata ket kuna magyaman na Apo Diyos adda kanya tinananay nga talna ket daytoy nga talna isu daytoy iti alat iti aglaw ko nga sanak nga mabalin nga buriburen iti kabusot gapot at battle ground ket iti panunot tayo once nga palubos mo iti panunot mo ket pinasok iti kabusot di tamoten nga kontrol na iti biyag laglagiton iti panunot mo ket isu iti mangbaon iti amin nga gamiton iti imam iti saka sakbay nga kuti daytoy imam daytoy panunot mo umuna isu iti nagbaon isu nga no inatake ti kabuso ket nakastab iti panunot mo di tamoten nga kontrol na iti biyag mo isu nga dapat at dito tinag-imbag nga dama ket agtalinaed tayo iti panunot tayo ti Dios gapu tanalpasan nga inabak ni Kristo ni Satanas pindara na nagawis ti cross dagiti mabalin nga ramidon iti kabuson ket saanen nga mabalin tata gapu tanamati tayo ginalpasan ni naramid na nga isu iti panakatay panakaitan iti panagungar na takno bayadan na ti utang tayo takno isalakan na tayo takno wayawayaan tayo ket wayawayaan na tayo ni Apo Dios ket gapu tanagtalag tayo kin pana naataan tayo tinananay nga panamati ginalpasan nga naramidan na ti biyag sugatan naragsakan ti gatero. Nyaman din paspasama at talaga kakulat tayo ni Diyos. Unay pa'y nga dahil ti coronavirus taglaro, hanak naman talaga. Bueno sa iti masko, iti face masko, taklo, hanga ko na iti gobyerno nga siya kat masukira. Kat imbili ni ti Diyos na tulog na iti gobyerno, kamulis iti panakaiway ni Diyos. Ngayon, saan nga isulay tayo iti protection lo, no di na iti protection lo iti Diyos. Kat agtalay katlahan, kiniya ako Diyos. Kat uray man pa'y makaptara ka ti virus, agtalay katlahan ti Diyos. Uray pa'y mapuyos ti biyag kung kaputi virus, agtalay katlahan ti Diyos. Sa awan kanya iti budan. Gamin iti budan kin panagdalan, kat isulay ta iti armas iti kapuso. Saan tayo may palubos na budan tayo, iti Diyos kat kontrol na iti amin nga banag. Iti kanito nga, mong nga iti Diyos kat kontrol na iti amin nga banag. May katin ka iti panagbudan. May katin ka iti panagdalan. Kat nanay no tawag kin ka iti panagdalan kini Apo Diyos. Sumunam Apo Diyos agyaman na sika ti makin kontrol iti amin nga banag. Sika matang tinamtad iti biyag ko. Kat inkarim Apo Diyos nga kadwanag to iti ulos ti panagbiag ko. So katanag mayat to na adda tayo to iti sidong iti Apo. Kat naglagi to nga ti sidong ti Apo adda ti salaknib. Adda iti protection. Kat adda nga kanayon ni Apo Diyos na mga aywan kada tayo. Praise God. So, nagtalag ka iti Diyos. Nakadesisyon ka ba nga agtalinaed kinkuana? Agpanuray kinkuana? Agpaidalan kinkuana? Nga isuna lang iti first priority iti panunod mo. Nga iamin nga ramidin ket isuna iti una nga adda dita panunod mo. So, agtalag ka iti Diyos. Isut gapuna at ipanunod ko ket agtalinaed kinkuana. Agtalag ka iti Diyos isut gapuna at ipanunod ko ket agtalinaed kadagiti sasawna. So no ti panunot mo ket saan nga agtalinaed iti Dios ket gaputa saan ka nga agtalinaed iti Dios. Gaputa saan ka nga agdependa iti Dios. Gaputa saan ka nga manginanama iti Dios. Ngamin naka-focus ka kadagiti banbanag nga makita. Ket kuna ti Biblia nga dagiti banbanag nga makita ket saan nga mataginayon. Ngem dagiti banbanag nga saan nga makita ket mataginayon ka. Ket no agtalag ka kini Apo Dios. Maadaan ka itinananay na pamati kadagiti banbanag nga uray nga saan upay nga nakita. At kuna ti Biblia, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. So ti pamati ket isu ti panamatin kadagiti banbanag nga uray nga saan upay nga nakita. Faith is the substance of things hoped for. So han ka nga so sakbay nga maadaan ka iti mapuna nga
pamati kinapo Diyos, madaan ka pa yung umuna, iti pananginanama, ken kuana. So, manginanama ka, kini ako Diyos, ket dito'y nga madaan ka, iti pamati, kada iti banbanag na uray no saan mo pa'y nga nakita. Amen. So, kalinad tayo, nagkalat kini ako Diyos, tapos dumadaan tayo, iti pananginanama, ken kuana. Nga uray pa'y dagiti banbanag na saan tayo pa'y nga nakita. Inkarinya ako Diyos, hantiw pa'y nga nakita, dagiti na mga banag, ngayon agkalat tayo lang tayo ni ako Diyos. Kinunan ni ako Isus, hindi magmagna isunay, tinabaw tinaga, namati kayo ba niya, kapulang ka nakita na, nang nagasap, dagiti saan na nakakita kanya, mamati na kanya. Kaya namati tayo, amen? Amen. So namati tayo, kini ako Isus, namati tayo, ginalpasin na naramit ni ako Isus. Ngamin, nung kadagiti banbanag lang nga nakita, saan nga iti mapuna nga pamati nga na espiritual? Iti usto sa alam nga pamati, hindi ka iti pamati nga natakwan. Kaya iti pamati nga natakwan, kaya isula, iti pamati nga nagapumanikod, iti 5 senses nga iso, iti makita, maangot ka naman ang timarit na, iso gapuna nga aramidan, kuno aramatom, iti pamati nga natakwan, kat kunang hanak nga mamati, no saan ko nga nakita, iso nga idi panawon ni Apo Isus nga magmagna, iti rabaw, idi awanin, iti makita da nga milagro, kini Apo Isus, saan damutan nga mamati, kinuwana. Kaputa, nakabis dala ang ijay makikita na. Kaya kaputa makakita na kina Apo Isus ti milagro, mamati na kinuwana. Ngayon handa nga makakita ti milagro, saan da nga mamati, kinuwana. So ti panagpamati, kaya iso ti panamati, kada kiti banbanag, nga uray mo saan mo pa'y nga nakita. Amen. So ang talinaan tayo iti pamati, kini Apo Diyos. Ang talinaan tayo iti pananginanama, kinuwana. Nga iti kadawian nga kasasaan, kasla nga imposible, kasla nga saan na mapasama. Kung malabo na ito yung mapasabak, imposible mo tayo naman na simpukat simpuak tulad ka, haan, gaputa tiking anak ka, kat iti Diyos, insabot na iti amin nga kasikulang, so anak na kay iti Diyos, kat iti amam, kat tukwa na iti amin nga ka. So nanyaman ti kayat mo, daddy, agyaman na, addan kanya, iti kasakulang, kat manyan ti addan ka kasakulang, addan ka kanta, isunay ta, eksakto nga kasakulang tata, agpanuray ka lang kini Apo Diyos, agtalag ka lang, hanggang agtalag ti bukod mo nga panakawat, saan mo ay comparative yan mo, mo ko na, sirserbihan mo, tapay nga kaspwede ka sa saad ko tata, nadigat italag mo kini Apo Diyos, gaputa, sabot ng iti amin nga kasakulang, ket puro eksakto, amo ni Apo Diyos, doon yan kasakulang, isumahan na ka iniktan iti helikopter tata, gaputan pa nga kasakulang ni helikopter tata, isumahan niya dadahin ka, isunay tati eksakto nga kasakulang tata, ket magpalag ka, nga ti amin nga dahin ka tata, uray pa inubasin nga banag kita, ngayon no aramatan ni Apo Diyos, at banag nga na isang sangayan, iti biyag mo. Amen. Praise God. So, ang talag tayo, kini Apo Diyos, iti amin nga basta bibigyan tayo. Kung ano pa dito iti Psalms chapter 31 verse 14 to 15. But I trusted and thee, O Lord, thou art my God. So, ang talagang kinga, Apo Diyos, ito na, sika, iti Diyos ko. So, nung kanang magtalag ka kini Apo Diyos, dahil dapat na isang sangayan. Dahil dapat na idumduma. So, tantaka ka sa, anya iti kunam, no adda ka iti katengaan iti rigat, iti katayang tengan iti problema. Anya iti kunam, no adda ka iti kasasaad, asaan nga may pardon. So, paano iti naudi, ako na, Apo Diyos, agtalagatin ka. Apo Diyos, siga iti Diyos ko. So, agtalagatin ka, uray pa yung itilikudan, dagiti saan nga may pardon na sitwasyon. Apo Diyos, siga iti Diyos ko. So, iba nga yung matigay na makansan. Apo Diyos, agtalagatin ka. Praise God. Iba nga yung malitigyan nyo, nga agtalag kayo kini Apo Diyos. Iti katangaan, iti problema, iti katangaan, iti rigat, Apo Diyos, siga iti Diyos ko, agtalagatin ka. Amen? Duwala kini ibaga, nga agtalag kini Apo Diyos, iti katangaan, iti problema. Amen? Rebbang tayo mga ibaga, nga agtalag tayo kini Apo Diyos, iti katayan tayo iti problema. Gapot at iti Diyos kat mga ikabil, iti dalan na mabarin tayo nga paglisyan. Dumteng na ito itibiyag tayo. Iti pasot itibiyag tayo, dumteng na ito. Isuwa kasapulang, iti agtalag kini Kristo. Kasapulang, iti agtalag, iti parabol ni Diyos. Iti parabol ni Diyos tayo, bukan kinka. Kat gaputan nagtalag ka, nadaan ka ti pamati,
nga nanggunun iti parabol iti Diyos nga isu iti tumulong kinka nga agtalinaed nga agtalab kadagiti kayo ni Apo Diyos ket saan kan tumamadihado ket iti katingaan iti problema ket kunam Apo Diyos sikat iti Diyos ko agtalaga kinka dahil dapat na isang sangayan dahil dapat panagtalab iti Diyos no kunam Apo Diyos sikat iti Diyos ko Apo Diyos agtalaga kinka sikat iti Diyos ko. Ganun verse 15, my times are in thy hand. Deliver me from the hand of mine enemies and from them that persecute me. So, Apo Diyos, dagiti akal daw po, ket adda dali tagima. Tigyag po ket adda dali tagima. Sa laktiban na, ispalan na, manikod, kadagiti kabusol ko, ket kadagiti mangidadadanes kanya. So, Apo Diyos, dagiti akal daw po ket adda dali tagima. Dahil ito'y timot, ang panagpalit iti Diyos. No po naman Apo Diyos, tibyag po ket adda dali tagima. Tinag-imbag na imang ket isu iti mangidadalan tibyag po. Dahil tapat timot, iti panagpalit iti Diyos. Isu no ibkas mo Apo Diyos, tibyag po ket adda dali tagima. Apo Diyos, anak nga matay, no saan ko pa nga panaway. Apo Diyos, itinag-imbag na imang, ket adda iti napintas, na pagbanagan, itibiyag ko. Dahil takot, mapunang nga, naan-anay, na panagtalag, kini Apo Diyos. Kat kaputag-talag na kini Apo Diyos, mabalin mo nga declare, deliver me from the hand of my enemies. So, sanak niman na, ispalan na, manikod, iti ima, dagiti kabuso ko, ken kadagiti mangidadanes kanya. So, pumamala, iti Apo Diyos. Pumamala, kini Apo Diyos, na isu iti mga salap ni kanya. So, dahita, ket panagtalag iti Diyos. So, Apo Diyos, sikat iti Diyos ko. Apo Diyos, ang talag at kingdom. Ket kunang Apo Diyos, sika iti Diyos ko. Isut ka puna, nga kumikita lang titulong mo. Apo Diyos, sika lang ti kumamanga. Gaputa kumikita lang iti tulong mo. Praise God. Ket sika iti Diyos ko. So, nagtalinaad ka kina Apo Diyos. Nagtalinaad ka kina pagpanuray ka tingwan, ket ditabatan nga umaitin ka, itinananay nga panagtalag kini Apo Diyos. Basapol ka kapsat nga ko ng Apo Diyos agtalag kin ka. Indeclare mo tayong kani nga mo ng Apo Diyos agpanuraya kin ka, agtalag kin ka, dinendara kin ka. Gapuday ta, isunay ta ti ebidensya. Isunay ta ti mangipanagdag nga agtalag tayo kini Apo Diyos. Dahil ti kakapsat Biblia, linawon na, itinakaad-adu nga panagtalag kini Apo Diyos. Kaya iti Diyos nga maitar, maipana nita ulong, nita pangulog mo, iti naananay nga sa iti Diyos, iti panagtalag iti Diyos. Kaputalusan, kangagtalag iti Diyos, nakabujutan, iti matunag, iti ima iti Diyos na sinibiyag, nga pinag-imbag na naman, nga talag ka kini Apo Diyos. Saan tungay ipalubos iti Diyos, nga umuray pa'y dagiti sakam, nga itigul, iti bato. Kaya nga sa ulo, saan nga ipalubos iti Diyos, nga adda iti ligra nga magdadaral kinda. Amin nga mapasamang tigyak mo, kaya pasat daytan iti plano ni Apo Diyos itigyak mo. So i-commit mo, itigyak mo iti Diyos. Italag mo, itigyak mo kini Apo Diyos. So agamit tayo, kaya agyaman ang Apo Diyos. Di amin nga pasat itigyak ko, italag ko kinda. Agyaman ang Apo Diyos, tanakasaganan di agbalin nga asawa. Agyaman ang Apo Diyos, tanakasaganan di nagpintas ni pagbanagan ito. Amin ikunit mo, itigyak mo. Iti amin nga pasat itigyak mo, saan ka nga agbayin kini Apo Diyos. Iti amin nga mapasama kini sumarunod, itigyak mo, italag mo kini Apo Diyos. Iti amin nga plano. Ang normal, hindi taong awan, iti plano na itigyak mo. Sumarunod yan, balik na katulog pa rin, mo itigyak mo. Italag mo kini Apo Diyos. Iti amin nga ramidan, iti amin nga plano na itigyak mo. Italag mo kini Apo Diyos. Kaya't sigurado, iti Diyos. Iti apag tarikma, makita mo to, iti nagsayaat nga tao, nga parakin ka. Makita mo to, iti nagsayaat nga gayam, nga parakin ka. Makita mo to, iti nakasaysayaat nga gayam, iti pudno nga gayam, at maawatan na iti sitwasyon, iti biyag mo. Isu nga, iti pudno gayam, mabalin mo nga i-share kanya na, iti amin nga pasat iti biyag mo. Kaya't nung nagtalag ka kini Apo Diyos, iti Diyos, idagdakin ka, iti kagpalikaguman, iti puso. Kapo tayo talag kini Apo Diyos, kinatibig ga, Psalms chapter 1 verse 1 to 6, nga kasla iti kayo, anadimula iti parasbas itandalong, at ibulong naman saan na malaylay, kat naranto kin agbuma, iti nakaad-ado, iti tiyempo na. So adda iti bunga, iti panagtalag mo, kini Apo Diyos.
Adda iti ragu, adda iti kalmado nga rin na, adda iti Psalms chapter 37, verse 5. Kung ano doon, commit thy way unto the Lord, trust also in Him, and He shall bring to pass. So ipalag mo, iti amin nga pasag, iti biyag mo iti Diyos. Kaya ay palag ka, kenvan. Kaya iti Diyos, ipatulpal na, iti amin nga karina ika. Ipatulpal iti Diyos, iti amin nga pagbanagan iti biyag mo, itinapintas nga pagbanagan iti biyag mo. So itlad mo, kini Apo Diyos. So ako na, casting all your care upon Him because He cares for you. So itlad mo iti Diyos, iti amin nga pagbanagan. Itlad mo iti Diyos, iti amin nga pasat iti biyag mo. Saan lang nga itidaddo mo nga pasat iti biyag mo, nudikan iti amin nga pasat iti biyag mo. Kaya kunana, nga adan to iti nabintas nga pagbanagan iti biyag mo. So ipatumpal to iti Diyos, iti amin nga karina kenga. No, ipalag mo kini Apo Diyos iti biyag mo. So itad mo tinwana, itad mo iti Diyos, iti amin nga pagbanagan, iti Diyos aywanan na ka. Casting all your care upon Him, because He cares for you. So di Diyos, kaya aywanan na tayo. Iti nag-imbag nga iman ni Diyos ket adda nga magsalsalak ni kada tayo. So nagintad tayo, itibiyag tayo, kini Apo Diyos, intalag tayo, iti amin addang tayo, iti amin nga ramitan tayo, iti amin nga klaro tayo, kini Apo Diyos. Ket talag tayo iman, di tamad tayo, nga ipatulpal iti Diyos, iti nag-imbag nga pala, itibiyag tayo. Amen! Praise God, ket no, nawatan nyo dito, ikunaiman pa iti amen.